bwriad heddiw ydy mynd dros y sesiynau da ni wedi bod yn mynd dros fo. A hefyd gorffen Prisio. Os oes gennych chi gwestiwn, da chi'n gallu rhoi gofyn cwestiwn yn y chat. A fydda i mynd dros o beth sy'n bwysig o ran y Techneg Arholiad. Dwi yn arholwr e-sgol a wedyn mae'n bwysig bod disgyblion yn deall sut mae cwestiynau yn cael eu marcio. Ac os chi'n dall hynny o'r techneg hynny, dwi'n teimlo bod chi'n gallu ateb y cwestiwn yn well. Siŵr bod eich athrawon chi wedi mynd drwy amcanion asesu AAs neu AOs yn Saesneg. Felly, na ddechrau ni sydd. Strwythur y cwrs. Felly, da chi'n neud yr uwch gyfrannol, dyna di sesiwn yma. So, da ni'n neud 1 a 2 sy'n 15%, 25%. So, mae blwyddyn yma'n 40% o'r 2 flynedd, a 1 a 3 a 4 wedyn. Be sy'n bwysig i rhai yn ddeall ydy 1 a 4. Mae'n synoptic. A be mae hynny'n golygu ydy, mae cwestiynau sy'n dod i fyny yn 1 a 4 yn gallu bod o 1 a 1, 2 a 3. So pan ydych chi'n dod i adolygu 1 a 4, mae'n bwysig bod chi yn deall. Mae rhai plant yn ail sefyll 1 a 1 a 2. Dwi'n ymwybodol ohonyn nhw, a rheswm yn wneud hyn ydy am bod yn gorfod adolygu 1 a 2 ar gyfer 1 a 4. Maen nhw'n teimlo ella bod well siawns ydyn nhw wella i gradd a maen nhw'n mynd am 1 a 2 eto. 1 a 3 yn bapur lot o rifedd, cwestiynau cyllid, gwerthuso buddsoddiad, ratios. Right. So mae'n siŵr bod chi wedi cael hyn yn eich pecyn. So dyma dwi'n mynd i sôn am heddiw, 1 a 2. Okay. A dyma ni'n sôn am yr A's yma. Okay. Mae o'n hanfodol bwysig bod chi'n dall yr anghenion asesu. So, felly, dwi wedi dweud hyn o blaen yn y sesiynau. Felly, A1 ydy bod chi'n gallu dangos wybodaeth, knowledge. Okay. Cwestiynau syml fel disgrifiwch, eglurwch, nodwch, adnabod. Okay. Beth yw rhowch un mantais i busnes o fod mewn partneriaeth. So, ti'n dangos gwybodaeth. Okay. A2, ti'n perthnasu y cwestiwn i busnes, neu ti'n perthnasu yr ateb. Yn Saesneg, application. So, na i ddeud yna eto, rhowch fantais i Stephen a Mary o fod mewn partneriaeth. So, byddwch chi wedi darllen stori yn y cwestiwn, yn y stem, dyn ni'n galw fo, am y 2, a ti'n gorfod wedyn ateb y cwestiwn. A3 ydy datblygu'ch atebion. Okay. Yn lle ydych chi'n datblygu yr analysis ydy o'n Saesneg. A wedyn dyn ni'n mynd ymlaen i A4, lle dyn ni'n edrych ar y 2 ochr o rhywbeth. Felly, ydych chi'n edrych ar un ochr, felly a ddylai Mary aros fel unig fasnachwr, neu a ddylai hi fynd i fewn i partneriaeth efo Stephen? Cwestiwn. So, ydych chi'n gorfod trafod hwnna wedyn ac edrych ar y 2 ochr. Yma A3 yn manteision o bod nhw'n aros yn unig fasnachwr, a manteision bod nhw yn dod efo'i gilydd, a wedyn yr anfanteision wedyn ochr arall, ond ti'n gorfod rhannu elw, ffraeo ac yn y blaen. Okay. Please towch ar draws, os oes gofyn cwestiwn ar unrhyw adeg, please towch ar draws ac gyrwch neges yn y chat. Dach chi'n mynd, hwn andros o ddefnyddiol. Dach chi'n mynd coelio yn ddefnyddiol ydy hwn. Dach chi'n lwcus iawn bod gynnach chi'r adnodd yma ar gael yng Nghymru gan Cybac. Dach chi'n mynd i wefan Cybac yn fanna. Dach chi wedyn yn mynd i... gynnach chi lot o bethau. Dach chi'n gallu unai mynd i'r adnoddau digidol. Neu beth dwi'n weld yn ddefnyddiol ydy banc cwestiynau. A ti'n gallu gweld cwestiynau, canoedd o gwestiynau o wahanol destunau i bob un pwnc, dim just busnes. Dach chi wedyn yn mynd i, so os ti'n mynd yn ôl i adnoddau dynol, ti'n mynd i'r
Mae hwn dych chi fama, ti'n clicio busnes, cynnal o 5. A be mae hwn yn rhoi i chdi ydy, mae o yn rhoi cyn bapurau i chdi. Okay. Mae yna adnoddau digidol hefyd, andros o dda. Nodiadau i'r pwnc. So fel o'n i ddweud, gwybodaeth, deall y testyn, a un, cymhwyso, ydy cysylltu'r testyn i'r stori i'r cwestiwn. A 3, dadansoddi, datblygu'r ateb, ac edrych ar un ochr falle. Gwerthuso ydy evaluation, edrych ar ddwy ochr, dod i farn rheolaidd. Cyfiawnhau, justify, a cynghori, advise. Okay. Mae'n hanfodol bod chi'n deall ar amcan y asesu yma, a sut i ateb y cwestiwn mewn ffordd effeithiol. Be dwi'n deud wrth yn nisgyblion wrth yn nisgyblion yn syml iawn, ydy bod nhw'n edrych ar y cwestiwn. A i sydd i weld un cwestiwn yma, enghraifft. A chi'n sbio fan, cyn ti ateb y cwestiwn, ti eisiau darllen ac adnabod yr AOs. So mae'n dweud yma, mae AO 4 yn fama. Gwerthuswch, so mae'n gofyn i ti edrych ar ddwy ochr. Mae'n edrych hefyd, AO2, mae'n gofyn i ti o safbwynt adwerthwyr retailers, offer, fideo a sain. Felly cwmni fatha Apple neu sy'n gwneud pethau headphones ac yn y blaen. So ti'n gorfod edrych ar strategaethau Prisio, dyna'r AO1, ar ddwy ochr gwerthuswch, 3 a 4, a sut mae retailers, headphones a o 2 yn defnyddio nhw. Okay? Felly, mae lwyth mor bwysig bod ni yn mynd drwy hwn a wneud o yn gywir. Right. Felly, dwi wedi rhoi dipyn o fideos yn fama, okay? Rwan, mae pris yr rhan o'r gymysgfa farchnata. Y gymysgfa farchnata ydy'r 4P. Peidiwch â disgwyl gweld y 4P ar y papur arholiad. Maen nhw'n gyfeirio fo fel y gymysgfa farchnata. Mae hynna weithiau'n dal y plant allan. Okay. Felly, pris. Be oedd y diwetha oedd, da ni wedi mynd dros perswad, y dulliau o hysbysebu a codi ymwybyddiaeth sydd ar gael. Cofiwch, os ydych chi'n feiro rwan, mae hyn yn handi. Cofiwch bod chi'n edrych ar uwchben y llinell ac o dan y llinell. Dulliau uwchben y llinell a dulliau o dan y llinell. Dulliau uwchben y llinell ydy defnyddio cyfryngau mas fel cyfryngau torfol, fel teledu, radio, cylchgronau, social media. Mae'n targedu cyfryngau cymdeithasol sy'n targedu llawer iawn o bobl. Okay. Da ni'n edrych ar pale, a dydy pale ddim edrych ar y lleoliad, a pale yn edrych ar sut mae'r nwyd yn cyrraedd y cwsmer. Okay. Edrych o safbwynt o'r cynhyrchwr, sut mae'n mynd o'r factory i'r end user, so ti'n dweud, i'r cwsmer. Yr un traddodiadol ydy factory i'r cyfanwerthwr, i'r wholesaler. Mae'r wholesaler yn fath wholesaler di Costco, Macro, Bookers, busnesau mawr sydd yn prynu yn syth gan y cynhyrchwr. Yn torri fel lawr wedyn i batches i sypiau llai a gwerthu fo ymlaen i siopau. Okay, adwerthwyr, lle mae'r siopau wedyn yn torri fo'n llai eto ac yn gwerthu fo i'r cwsmer mewn unedau. So, siampls sy'n ei ddefnyddio ydy dychmyga Costco yn prynu 10,000 o caniau Coke gan Coca-Cola. Maen nhw wedyn yn torri hwnna lawr i batches o gannoedd. A wedyn mae'r adwerthwyr wedyn yn mynd i Costco yn prynu stoc i'w siopa nhw. Maen nhw wedyn yn ddefo i'r siop, torri fel lawr yn unedau ac yn gwerthu fo i chi fesul un. Ond cofiwch pob tro, mwy o gamau sydd yna fo, y mwyaf mae'r pris yn mynd i fyny. Okay, so mae pob un cam eisiau gwneud elw. A dyna fo, yr un mawr dwi wedi gwneud ydy perswad. Sori, dim perswad,
pa cynnyrch. Hollol bwysig bod chi'n dall pa cynnyrch. Mae yna lot o bethau mewn pa cynnyrch. Da ni'n edrych ar pecynnu. Pam bod pecynnu'n bwysig? Be sy'n mynd i... so mae pecynnu yn cadw'r nwyd yn ddiogel, yn ffres os yw'n fwyd. Cofiwch mae hwnna'n awr 2. Da ni'n sôn am fwyd rwan, os da ni'n sôn am dechnoleg, fatha teledu neu bynnag, dydy cadw fo'n ffres, teledu'n ffres, ddim yn bwysig. Efo beth ti eisiau i teledu ydy bod y pecynnu yn cadw'r nwyd yn ddiogel a bod o ddim yn torri wrth cael ei gludo. Mae o'n codi ymwybyddiaeth, mae pecynnu'n codi ymwybyddiaeth, mae pecynnu hefyd yn dangos y brand. Mae'n tynnu llygad ar y silff. Dyna ti eisiau diwedd y dydd, mae busnes eisiau sefyll allan o'r gystadleuaeth. Hefyd, mae pecynnu yn rhoi gwybodaeth i chdi. Gwybodaeth iechyd, gwybodaeth diogelwch. Okay. Be arall sydd arno fo ydy symud ymlaen o dan pa cynnyrch, dyn ni'n edrych ar cylchoes cynnyrch, product life cycle. Cofiwch, rhaid i chi wybod y camau. Sbiwch drwy'r fideos. Da ni wedi sôn am y cam cyntaf, ymchwil o marchnata, ymchwil a datblygu, lle mae'r arian i gyd yn mynd allan a dim ceiniog yn dod i mewn achos di'r nwyd ddim yn cael ei werthu ar hyn o bryd, jyst datblygu y development o'r nwyd, miliynau yn cael ei wario a dim pres dod i mewn. Wedyn mae'n cael ei lawnsio, wedyn mae'n lot o hysbysebu'n digwydd. Gwerthiant yn isel, am bod neb yn gwybod amdano fo. Wedyn, da ni'n mynd i twf, hysbysebu'n chi'n gweithio. Pobl yn trio ac yn ailbrynu. Wedyn, da ni'n cyrraedd aeddfedu, maturity, ffyddlondeb wedi cael ei greu. Yn y cam yma sy'n bwysig i chi ddall, mae'r cost creu ymchwil a datblygu wedi cael ei dal i ffwrdd. Lot o ffyddlondeb. Wedyn, da ni'n cyrraedd y top, lle mae sef dirlenwi, lle mae'r gwerthiant ar ei ucha. Dim cwsmeriaid newydd, dim angen hysbysebu mor aml. Wedyn, da ni'n cychwyn dirywio. Pam bod o'n cychwyn? So, dyma di'r cylchoes cynnyrch. So, wedi cael y meir o fyny. So, da ni rwan. Cylchoes cynnyrch, da ni rwan yn dirywio. Gwerthiant yn cychwyn mynd lawr. Pam? Cystadleuaeth oedd rhywbeth newydd allan. Mae nwyd yn cychwyn mynd yn hen, sy'n defnydd iddo fo dim mwy. So, sy'n neb yn defnyddio iPod rwan. Sy'n neb yn defnyddio DVDs llawer rwan. A wedyn yn fama, mae busnes yn cychwyn gyda nhw ddewis y fama. Unai maen nhw'n cael gwared ar nwyd, ail hysbysebu'r nwyd, codi ymwybyddiaeth, neu maen nhw'n cychwyn eto, datblygu fo, a maen nhw'n galw hwn, pwysig, yn strategaeth ymestyn, extension strategy. Sbiwch chi sut mae ffôns wedi newid o un ffôn i'r llall, Faint o storage sydd mewn ffôn rwan i gymaru fel, dwi'n cofio'n iPhone cyntaf fi, yn 8 gig o storage. Rwan, dwi'n meddwl chi'n gallu prynu'n efo 512. Mae ffôn i yn 64 gig sy'n golygu bod yn dal 8 gwaith yn fwy na'r ffôn o gynnau. Da ni hefyd yn sôn am Boston Matrix. Chi'n dall y Boston Matrix yn edrych ar pa mor sydyn mae'r farchnad yn tyfu, neu ydy'r farchnad yn crybachu, yn shrincio. Be di cyfran y busnes o'r farchnad, allan o'r holl gwsmeriaid, faint o'r farchnad yna mae'r busnes yn ei gael. Fe esiampl chi, mae cyfran y farchnad Tesco tua 29%. Be mae hynny'n golygu ydy, am bob pint sy'n cael ei wario mewn archfarchnad yn y Deyrnas Unedig, mae Tesco yn cael 29 ceiniog ohono fo. Mae Aldi tua 7-8%. Felly, dwi wedi recapio hwnna yn eitha sydyn. So, pris, dwi wedi rhoi fideos yn fama i chi. Dwi ddim yn mynd i ddangos y fideos yma. Mae hwn yn rhywbeth fydd yr pwynt power yma yn cael ei rhoi i fyny i chi, a fyddwch chi'n gallu clicio ar y links. Neu, os dyn nhw'n drafferth, jyst ewch ar YouTube. A ewch ar beth dwi'n defnyddio lot o'n fod ydy channel Two Teachers, Andros o dda.
clips 3 munud. Wedyn, ni egluro beth ydy hein rwan. Okay, so yna treiddio, penetration pricing, skimio, cost plus, cystadleuol, seicolegol a cyfraniad. So mae'n yn fuddiol iawn, okay? Dwi'n defnyddio lot o ein yn y wersi, maen nhw wersi sy'n gael lefel A. Reit. Chi'n cael eich beiros allan nid nodiadau efallai. Dwi'n mynd i fynd drwy'r pris strategaethau Prisio yma. Felly pris treiddio yn Saesneg, penetration pricing. Mae'r pris yn dechrau yn isel. Okay. Pam bydd yn dechrau yn isel? Mwyn cyflwyno nwydd newydd i'r farchnad a cael pobl i newid arferion. So, un beth sy'n hollol bwysig ydy unrhyw busnes. Da ni'n greaduried o bobl sydd yn tueddu i fynd i'r un siop ac yn prynu'r un pethau. A da ni'n gwybod yn union lle da ni'n mynd o fewn y siop. Ella bod chi'n yn gwybod hyn, ac da ni'n neud o yn yr is-ymwybod, yn subconsciously. So ti'n mynd y syth, ti'n neud bilen am be wyt ti isio. A be mae busnesau neu wedyn ydy, maen nhw'n rhoi i nwyddau newydd nhw wrth ochr y nwyddau yma. Okay. Pam mwyn tynnu dy sylw di. A be maen nhw'n neud ydy, maen nhw'n rhoi pris is. Na roed esiampl i chi. Ti'n gallu prynu rwan, beth ti'n gallu prynu? Rhywbeth efo be oedd o? Ti'n gallu prynu cookies efo Smarties yn nhw. A maen nhw'n official Smartie cookies, iawn? Ti'n gallu prynu Toblerone oren. Ti'n gallu prynu mini eggs oren. A mae hein i ddechrau gyd yn rhatach na fysa nhw ffordd arall. Pam? Maen nhw eisiau ni newid yr arferion. Pwy arall sydd fel arfer? Busnes y bwyd, cylchgronau sy'n lawnsio yr un cyntaf, first edition. So yn lle bod ti'n mynd am, dwi'n yn gwybod, Wotca neu Take a Break neu bynnag cylchgronau fysa chi'n brynu, mae hwn wrth ochr, mae hwn yn beth newydd. Neu drio hwn, achos ar hyn o bryd mae'n introductory price o £50 yn lle bod fi'n talu £4. Sianeli ag apiau teledu yn ei llwyth o hyn. Dwi'n meddwl bod fi wedi cael y channels i gyd ar un cyfnod, i gyd ar free trial, fel Netflix, Amazon, ges i 1 month free trial of Amazon, Disney, Apple, Paramount Plus. A be maen nhw'n gobeithio wedyn ydy, ydych chi'n mwynhau nhw gymaint, pan mae'r cyfnod am ddim neu rhad yn dod i ben, be ydych chi'n neud ydy cario ymlaen i subscribio, i dan ysgrifio. So wrth i ffyddlondeb gael ei greu, mi fydd y pris yn codi. A gobaith ydy fod cwsmer yn parhau. Dydy hyn yn digwydd o hyd, a cwmnïau creision, y walkers wedi llwyth o beth allan, a mae bobl yn fodlon talu 40 ceiniog amdano fo, ond pan mae'n codi i'w bris arferol o 60 na 70 ceiniog, maen nhw'n meddwl, na, dwi eisiau mynd yn ôl i be o'n isio. Problemau? Eisiau chi feddwl am problemau? Oes gen rhywun rhywbeth i eisiau chwanegu yn y sgwrs? Un problem ydy bod y busnes i ddechrau'n gorfod cymryd hit ar y nwydd, bod nhw'n methu codi'r pris fysa nhw'n hoffi godi, achos maen nhw'n gwybod fysa pobl ddim yn fodlon. Os ydy botel o Pepsi Max neu botel o Coke yn £65, a maen nhw'n hollol newydd o'r allan am yr un pris neu fwy, di pobl ddim yn mynd i gymryd y risg efo harian eu hunain i drio rhywbeth ella fysa nhw ddim yn hoffi. Okay. Problem arall, pobl fel dwi'n newid egluro, pobl yn fodlon talu pris, ond fel y pris yn dyn uwch, mae'n pobl yn dweud, na, dwi'n eisiau hwnna, mae werth gynnau fynd at o beth arall, buon ni ffyddlon ni o blaen. Esiampl i chi, dwi wedi, sgynnau'n byd o'n heblaw. O na, actually, gynnau Amazon, a mae gynnau Netflix, a mae gynnau Disney. So mae hynny'n dangos bod yn gweithio yn dydi. Sgynnau ddim Apple, nes i ddefnyddio fo, Apple TV, ond dangos hwnna, dwi wedi seinio'r tri yna fe gilydd, a dwi wedi
cario ymlaen I dan ysgrifio. So, penetration pricing, ffordd I ddod I fewn i'r farchnad. Cofiwch, ddech chi'n dallt pa fath o busnesau sydd yn defnyddio y strwythur yma. Dyn ni wedyn yn mynd i'r gwrthwyneb opposite, pris sgimio. Nwydd newydd, bwyd cylchgron Sianeli. Pris sgimio, mae pris yn dechrau'n uchel pan yn cyflwyno technoleg newydd. Fel arfer, mae brand cryf gan y nwydd. Hefyd, disgwyliadau, mae pobl yn aros amdano fo'n ysu amdano fo. So, iPhone 15 yn lla, PlayStation 5, yr Xbox newydd. A mae pobl, be maen nhw'n galw'r pobl yma ydy prynwyr buan, early adopters, hein di'r pobl sy'n rhaid I gael o. Maen nhw'n ffyddlon iawn, maen nhw'n fodlon talu'r pris. Un arall, chi di gemau fatha FIFA neu be bynnag. Mae gemau yn dod allan rwan, maen nhw'n 70-80 pint, a maen nhw'n mynd ac yn gwerthu yn syth bin. A wedyn, mae'r pris uchel hefyd yn helpu'r busnes dalu am y cost o greu o. Mae yna filiynau arian yn mynd I mewn I greu technoleg newydd. So, oedd y Face ID I Apple gostio cannoedd o filiynau. Mae'r flip phone yma, neu'r Samsung Flip, mae'r technoleg I gael sgrin sy'n agor ac yn cael heb y cris. Mae hwnna wedi costio. Felly, ond hefyd, maen nhw yn gallu codi'r pris uchel yma achos mae yn rhywbeth mwy diweddar brand cry. Wedyn beth sy'n digwydd dros amser? Ydy mae'r pris yn mynd lawr. Pam? Mae'r gystadleuaeth yn lawnsio nwydd newydd. So, dwi'm yn cofio pwy oedd gynta, PlayStation 5 neu'r Xbox, ond dwi yn cofio nath un ostwng I bris o ryw 40 pint am y console. Pan oedd y llall lawnsio. So, dychmygu efo PlayStation yn 450. Mae Xbox yn dod allan, a be mae Apple yn neud, be mae PlayStation yn neud yn syth ydy gostwng o 450 I 410 neu be bynnag. So, plis yn gostwng pan mae'r cystadleuaeth yn lawnsio nwydd newydd. Neu, trend yn newid. Nwydd yn heneiddio. A dim angen y nwydd mwyach. Mae lot o nwydd yn mynd yn obsolete. So, pris sgimio. Dechrau'n uchel, technoleg newydd, brand cry. Mae'r cwmni'n gallu codi pris uwch achos maen nhw'n gwybod fod pobl yn fodlon talu'r pris yna. Rhain o chi sy'n cofio y cyfnod lle PlayStation 5 yna brinder oherwydd problemau cael nhw o China. O'na brinder. Ac o pobl fodlon talu 6-7 amdanyn nhw, a pobl di priordro nhw am rhad, neu am y pris arferol, a gwerthu nhw am ddwywaith y pris, ac o pobl yn fodlon talu hynny. Problemau sgimio. Yn amlwg, lot yn plant sy'n neud hyn yn chweched. Ond dal yn ôl, achos maen nhw'n gwybod mewn chydig o fisoedd y pris yn dod lawr, so maen nhw yn dal yn ôl. A mewn cyfnod ohoni rwan, fel da ni'n bach yn poeni mwy am yr arian. Dwi'n golygu bod ti'n aros 6 mis a ti'n cael y campynt yr hatach. Fel pan ti'n mewn dan o fo? Mae iPhone 14 yn wan ar iPhone 15. Mae iPhone 14 ac 13 dal yn gwerthu'n dda. Llwyth o blant dwi'n ysgol wedi cael iPhone 13 nadolig. Bod yr iPhone 13 yn 2 oed. Ond y dal farchnad ar ei gyfer o. Chos mae'r pris di gostwng. Welis I iPhone 15 Pro Max neu fynnag ydyn nhw yn un o'r siopau a dwerthwyr mawr. Fatha dwi'n gofio byd enw. Camp and Warehouse ac yn y blaen. Ac oedd heine yn 70 plus pint y mis am ffôn. Dwi'n bod i'n mynd off tangent wan.
Mae angen chi feddwl hefyd, ti'n prynu ffôn newydd, ti'n commitio am 2 neu 3 blynedd i gael y ffôn, i danysgrifio'r ffôn. A nes i weithio allan yn sum o beth fel 36 mis, ie? A o gytundeb ac o'ch chi'n talu just o dan 70 pence, a dysgu 70 pence. Oedd o hwnna'n, off top of hen rwan, o hwnna'n 2,100, o hwnna 2,500 a hanner am ffôn dros 2 blynedd. Lot o bres dydi? Felly hynna'n un broblem, pobl yn aros, ie? Okay. Cost plus. Yn syml, mae busnes yn prynu stoc gan gyflenwyr, ac yna yn ychwanegu canran ar ben y cost y stoc fel elw. So, esiampl i droed yma, caffi perchen o caffi yn mynd i Costco neu Booker's neu Macro neu be bynnag, a maen nhw'n prynu llwyth o boteli dŵr, maen nhw'n prynu 100 o boteli dŵr. Maen nhw'n gweithio allan bod un botel yn costio 37 ceiniog. Mae'r caffi yn gweithio ar elw o 60 ceiniog. A gewch chi gwestiwn o'r arholiad, lle ti'n gorfod gweithio allan pris gwerthu y botel ddŵr. Pwy sy'n gallu gwneud hynna rwan yn sydyn? Ac os oes na rywun, gewch chi rhowch hwn y chat os oes na rywun. Right, dwi wedi gweithio allan. Dwi'n dweud bod dwi'n gweithio allan ym mhen. Mae'n blyfar a hynny. Okay. Neb wedi cymryd go, mae'n siŵr nag oes. Okay. Felly, syml iawn, 37 ceiniog. Gei di llosi hwnna wedyn efo 60% neu 0.6. Hwn yn dod i 22.2 ceiniog. Ti'n adio hwnna wedyn at yr... neu ti'n gallu rhannu 37 ceiniog efo 100. 0.37 rhan efo 100. Llosi efo 60 sy'n 22.2 ceiniog. So 22 ceiniog i 37, so mae pris y botol yn 59.2 ceiniog. So mae'n siŵr os nhw'n gwerthu'r botol am 60 ceiniog ac yn ei elw o'r 23 ceiniog. Okay? So ti'n gweithio allan bai mae un yn gostio, fel esiampl yma 37 ceiniog, a dyn mae busnesau yn gweithio ar percentage. Ar bob job dwi'n neud, elw o 30%. Pobl eraill sy'n neud hyn ydy pobl trydanwyr, plastrwyr, adeiladwyr, maen nhw'n dod i mewn, maen nhw'n prisio job. So dweud os ni'n gofyn rhywun adeiladu extension, os nhw'n dod i mewn i'r tŷ, prisio job, cymryd wythnos i ddifynu efo pris, a dweud bod yn costio 12,000 i wneud, bys yn dweud, wel, dwi'n gweithio ar 40% elw. So 12,000, so hynny'n 4,800, so sa hwnna yn 16,800 yma fyna gydio. So, okay. Cystadleuol, cyffredin iawn. Ymysg lot o busnesau. Yn enwedig mewn marchnadau cystadleuol, mae'n dangos i chi pa mor bell mae Aldi wedi dod os ydy Tesco yn cymryd sylw o beth mae Aldi yn neud ac yn dod i fynd efo Aldi price match. A maen nhw'n dweud bod nhw'n checio, dwi'n gallu gweld hynny, maen nhw'n checio cannoedd o nwyddau rheolaidd. Sbiwch yn fama, dwi wedi roed in Curry's PC World. Find it cheaper at any major retailer, online or in store, and maen nhw'n matcho fo. You won't get it cheaper, our price promise. Mae rhai busnesau yn rhoi challenge i chdi ffeindio fo'r hatach, a mi geidir gwahaniaeth plus 10% yn ôl. Ydych chi'n gallu meddwl am broblem? Dwi yn. Problem ydy, mae'n lot o waith ymchwil. Ti'n gorfod cyflogi rhywun a'i swydd nhw o ddydd i ddydd ydy cymharu prisiau. Okay. Mae garages petrol yn neud hyn, fatha, beth ti'n gael nhw, fatha archfarchnadoedd. Maen nhw'n cystadlu o ran y prisiau petrol i gael y cwsmeriaid. Wedyn mae gen i cyfraniad.
Contribution, fyddwch chi'n neud mwy o hwn yn uned 3. Dyma bydd y busnes yn gosod y pris yn seiliedig ar y cost creu. Y costau newidiol a gorbenion overheads ydy y costau sy'n mynd ati i roi pris creu pob uned yn oedd. So be maen nhw'n gwneud ydy maen nhw'n gweithio allan fe mae'n gostau greu un. So, mae'n ddangos rwan esiampl i chi. Rwy'n sy'n gweld hwn, dwi'n dal can o Pepsi Max yn llaw, okay? Rwan, ella bod o wedi costio 10 ceiniog i greu hwn. A maen nhw'n gwerthu fo am 60 ceiniog, dewch. Felly y cyfraniad ydy y pris gwerthu 60 ceiniog minus y cost newidiol o 10 ceiniog. Felly'r cyfraniad ydy 50 ceiniog. Okay. 60 minus 10 equals 50 ceiniog. Rwan, be ydy'r 10 ceiniog yna? Mae'n mynd y 10 ceiniog ydy'r cynnwys. Fyddwn ni'n sôn am y costau newidiol, beth sy'n dati i wneud o ar overheads. Felly y tin, y can, y cynnwys sy'n mynd i mewn i hwn. So mae'n adio hwn i gyd at y gilydd, a dyna di dy costau newidiol di. Ond byddwch chi wedi gwneud chydig o hwn yn barod, swn i'n feddwl yn uned un efo adennill costau efo break-even. A mi fedrwch chi'n cwestiwn hawdd ar hwn. Gweithiwch allan y cyfraniad. Ac yn y stori, fe gen ti rhyw 6, 7, 8 unell ella, a mae'n deud ti be maen nhw'n wneud, be di pris gwerthu, be di pris creu, a ti'n gorfod tynnu gwybodaeth allan. Just checio lle dwi fi gemd yn arafach neu'n gynt. Dwi yn tueddu siarad lot yn anffodus. Nwydd ar golled. Loss leader. Y strategaeth yma'n golygu gwerthu cynhyrchion am golled. So dychmygwch busnes sy'n gwerthu lot o nwyddau gwahanol, bod gyda nhw portffolio cynnyrch, term arall i chi o pa gynnyrch. A be nawn nhw di, maen nhw fodlon cymryd yr hit ar un nwydd mwyn denu pobl i mewn y siop, a tra ban nhw yna, maen nhw'n prynu mwy o bethau. Na dweud hynny eto, maen nhw fodlon, dydwch bod y cwmni'n gwerthu canoedd o nwyddau gwahanol. Ond er mwyn denu pobl, maen nhw'n dweud, oce, dyn ni'n cael massive discount ar, eto, Pepsi. So mae pobl ddod i mewn, eto bod nhw'n gwerthu 24 can o Pepsi am 5 pence. A ti'n, waw, mae hwnna'n gweithio allan i 20, be bynnag ceiniog, 30 ceiniog y can. Be bynnag ydi o. Ti'n bobl yn ddenaw i brynu hwn, ond tra bod nhw yna, maen nhw'n gweld peth eraill ac yn prynu peth eraill. So mae'r cwmni wedyn neud i pres o peth eraill maen nhw'n gwerthu. Enghraifft amlwg o hyn yw archfarchnadoedd yn gwerthu nwyddau fel bara, cwrw a petrol am bris llai mwyn denu cwsmeriaid. Mi oedd Tesco a archfarchnadoedd yn ei hyn nes talwm. Os ydych chi'n gwario 50 pint yn y siop, o ti'n cael voucher wedyn, oedd yn rhoi 5 ceiniog off bob litr o petrol i chdi. Os ydych chi'n gwario 30 pint, o'ch ti'n cael 3 ceiniog off bob litr. So mwyaf chdi'n gwario, mwyaf amser o arian o'ch ti'n cael off petrol. Yn yr haf, maen nhw'n rhoi disgount ar cwrw. Gan obeithio bydd cwsmeriaid yn prynu bwyd picnic a barbecues tra bod yn y siop yn prynu cwrw. Newch chi yn aml iawn, maen nhw'n rhoi y pethau yma di dotio rownd y siop mwyn maen nhw'n rhoi un rhan ohono fe chdi yn y siop, enghraifft. So maen nhw'n rhoi bulk o Pepsi Max yn fanna. Ond wedyn, os ti eisiau pethau eraill, loss leaders nhw, bydden nhw di dotio o gwmpas y siop mwyn cael ti grwydro'r siop. Reit. So. Eisiau mynd drwy 1, 2, 3, 4, 5 cwestiwn. Dwi'n dangos hwn yn barod ych chi'n do. Gwerthuswch byrdd, so A4, A3, edrych ar ddwy ochr. So, mae bobl sy'n gwerthu pethau clustiau yn gallu defnyddio strategaethau Prisio i gynnal gwerthiant eu cynhyrchion. Pwysig yma, rhaid chi defnyddio strategaeth addas i'r math o nwydd. Yn yr achos yma, mae'n technoleg. So, holl bwysig, dwi ddim eisiau gweld,
Dwi'n mynd o'n sbio, ond dwi ddim eisiau gweld disgyblion, myfyrwyr ydych chi, yn rhoi pris treiddiau mewn. Achos dydi Apple ddim yn mynd i ryddhau AirPods yn rhad i ddechrau. Os mynd yn defeat object, yn ddim yn mynd i wneud arian, achos mae pobl yn mynd i gymryd prynu nhw i drud mewn rhatach. Yr ail un, so ti eisiau sbio, sori, be ydy'r dulliau cyfar, so ti'n gallu sôn am pris premium, so ti'n gallu sôn am skimio, pris cystadleuol. Okay. So sa Apple dod allan ac sa Samsung dod allan ac yn prisio yn debyg i Apple. Neu Beats, neu be bynnag. A ydych chi'n edrych ar y ddwy ochr y gwerthuso. Dyma sydd dda am skimio, dyma sydd ddim yn dda am skimio. Dyma sydd dda am y ddau arall nes I sôn am, ie? Wedyn, dylai busnes ganolbwyntio ar gynnig prisiau isel. Oops. Sorry, dwi'n troi cael yr... So rwan, dwi'n sbio ar y cwestiwn rwan. Dwi'n chwilio am yr EOs. Dylai busnes ganolbwyntio ar gynnig prisiau isel yn hytrach na gwella ansawdd. I ba raddau rydych chi'n cytuno ar datganiad? Okay. So, prisiau isel. Prisiau... O, di meira fi'n weithio. Prisiau isel neu ansawdd? Okay. Dylai busnes ganolbwyntio ar gynnig prisiau isel yn ddysgu gwella ansawdd. Wel, so, sbiwch ar y ddwy ochr, prisiau isel yn didenu pobl. Yn enwedig mewn... So, dyma di siampl berffaith i chi o A1 i A3. Mae pris isel yn didenu pobl. Tic, A1. Yn enwedig mewn cyfnod lle mae arian yn bryn. Fel, dyn ni yn efo rwan. A3, so ti'n datblygu'r ateb. Mae prisiau isel hefyd yn mynd i dynnu sylw pobl oedd ar y gystadleuaeth. Ond, mae ansawdd yn bwysig. Mae ansawdd yn creu ffyddlondeb a pobl yn hoffi nwydd ansawdd da, pethau sy'n para. Mae ansawdd hefyd yn gallu'n deud bod ti'n gallu chargio mwy codi pris uwch achos mae o'n nwydd ansawdd. Okay, so mae'r symbol o hynny, 6 marc ydi o. So mae beth dwi wedi dweud wwan yn ddigon i gael y 6 marc, ond i gael 4 marc a 5 marc, i gael y 6, mae rhaid chi gytuno ar ddatganiad. Wyt ti'n gytuno, mae pris isel yn bwysicach na ansawdd a ti'n gorfod rhoi barn. Okay. Mae Sara'n credu fod yn costio 25 pence i gynnal pob gwers. So, hwn o gwestiwn lle mae Sara yn rhoi gwersi ceffylau, merlota. Mae Sara'n credu fod yn costio 25 pence i gynnal bob gwers merlota. Dyna wedi costau hi i greu gwers. Yn sylwiedig ar ei strategaeth prisio cost plus o 40%, cyfrifwch bris cyfartalog pob gwers merlota. So, ti'n gweithio allan 25%, sori, 40% o 25 pence. So, syml iawn ma, dwi'n gweithio allan ym mhen. Dwi'n meddwl na 40% o 10% o 25 pence yn 2.50. So, mae 40% yn 10 pence. Felly, pris cyfartalog pob gwers fer lota ydy 35 pence. Okay. Fa ma mor bwysig, fel marcio, fel arholwr, mor bwysig bod chi'n dangos y cyfrifo. Jyst dydwch hwn bod ti'n gweithio allan dy ben a ti'n rhoi dy gweithio allan, ond bod ti wedi rhoi 36 yn lle 35. Mi gyd i 0 marks. Ond os ti'n dangos I fi bod chdi wedi gwneud y sum 25 pint llosi fo 0.4 a bod i'n gweld y ffigwr 10 pint a bod fi'n gweld y gweithio allan, mae'n efarcio ar gael. So ti'n gallu cael fyny at 3 marc am gweld yr ateb yn anghywir, ond bod ni'n gweld y proses o weithio. Disgrifiwch y strategaethau prisio a gallai cael eu defnyddio gan fusnesau bwyd cyfleus.
So fast food fel Subway, KFC neu McDonald's. Disgrifiwch y strategaethau Prisio. So rwan, da ni'n gofyn union yr un cwestiwn yma am yr busnes e-phone, AirPods ac yn y blaen. Jyst bod y nwydd yn hollol wahanol. So mae'r ateb yn wahanol. So ti ddim yn mynd i gael pris sgimio fa yma. Okay, di McDonald's ddim yn dechrau neu chael yn dod law. Mae McDonald's yn defnyddio pris cystadleuol. Ar ei bwydlenni newydd a bwydydd newydd, maen nhw'n defnyddio pris treiddio. Ti'n gallu cael save a menu, ti'n gallu cael... Dwi'n yn cael McDonald's, ond ti'n gallu cael rei am 4.99 neu 3.99 lle mae beth eraill yn ddrytach. Okay. A wedyn, a mae'r nwydd yna wedi dod yn boblogaidd, mae'r pris yn mynd i fyny. Esiampl i chi, dwi'n cofio McFlurry lot rhatach yn dod allan gyntaf nhw'n launchio McFlurry efo darnau dairy milk. A dwi'n siŵr o rhywbeth oedd 50 ceiniog. A wedyn mewn chydig o fisoedd, oedd o'n bint 50 neu bynnag. Achos y pobl ddim wedi gael o, ddim yn hau o, gymodlon. Ac i orffen, hwn by'r cwestiwn mawr. Mae hwn yn dod i fyny'n eitha rheolaidd. Dod i fyny mewn gwahanol ffordd. Gosod y pris cywir yw'r elfen bwysicaf o'r gymysgfa farchnata. Trafodwch. So hwn yn dweud, pris, allan o'r 4P, yr hysbysebu perswad, y pa cynnyrch, y pris, a lle mae'n cael ei werthu, maen nhw'n dweud na pris ydy'r pwysicaf. Iawn, dwi'n siŵr munud i chi jyst meddwl, chydig bach jyst meddwl am cwestiwn. So maen nhw'n siŵr barn gyda chi fa yma. So mae'r cwestiwn yn dweud pris ydy'r pwysicaf allan o'r 4. Oce? Ti'n dweud, reit, mae gosod y pris, mae pris yn bwysig. Mae pris yn dangos beth i safon yn nwydd, os ydy'r pris yn uchel, mae'n dangos bod y nwydd yn gorfod o safon da. Os ydy'r pris yn isel, lle pobl yn cwestiynu pan bod yn mor rhad. Os ydy'r pris yn gywir, mae fwy o bobl yn mynd i gael ei denu. Okay. Mae'n gallu creu ffyddlondeb. Mae'n gallu tynnu sylw pobl oddi arfer yn brynu fel arfer am bod y pris yn rhad. Ond hefyd, mae rhaid i ti ddeud pam bod yr eraill yn bwysig. So ti'n mynd wedyn, sbiwch ar y gwylod yma, cofiwch dwi droed y gwylod yma. Okay. Y brawddegu, creu brawddeg i hitio'r A3 o 4. Dwi'n cytuno, mae pris yn bwysig oherwydd bam. Ar un llaw. Ar y llaw arall, mae perswad yn bwysig achos heb y perswad os y pobl ddim yn gwybod amdano nwydd. A ti eisiau sôn am y uwchben y llinell o dan y llinell. Ar y llaw arall, mae pa le yn bwysig. Lle mynd y lle gael, os di'r nwydd ddim ar gael mewn lot o lefydd, di pobl ddim yn mynd i fedru ffindio fo. So mae lot o busnesau yma yn gwerthu mewn lot o wahanol outlets. Enghraifft, gyda nhw ar-lein, gyda nhw apps, mae gyda nhw siopau. A maen nhw'n gwerthu drwy bobl, so jyst dychmyga wan iawn pa le Apple yn sydyn. Mae Apple yn gwerthu mewn Apple Stores, maen nhw'n gwerthu mewn siopa ar-lein Apple, maen nhw'n gwerthu Apple i nwyddau i gwmni eraill fel PC World a Carphone Warehouse ac yn y blaen. Felly bod nhw'n gwerthu mewn lot o lefydd, maen nhw'n teged lot o bobl. Ar ola ydy pa cynnyrch, bod y cynnyrch yn be mae'r pobl isio. Hwna ydy'r cyntaf, os di pobl ddim eisiau'r cynnyrch, dan ddim yn mynd i brynu fo. Right? Rhaid dweud pam bod y pris yn bwysig, ond hefyd pam bod yr agweddau eraill yn bwysig hefyd. A ti'n dod i farn yn hwn, anamal iawn, mae yna ateb cywir neu anghywir yn y casgliad. Ni di gytuno, dwi'n meddwl na pris di bwysig dy pam, ond bod ti'n deall yn rhaid yn bwysig, neu bod ti'n ddewis un dy hun. Gyrraedd tip i chi, mae hwn yn un sydd yn gallu dod i fyny, o dwi wedi gweld o sawl gwaith. Dwi'n siŵr bod dwi'n hollol siŵr. Mae sicr mae'n dod fyny 2 sawl gwaith dros y blynyddoedd, ond dwi'n yn siŵr os ydy fyny fel un synoptic yn 4 hefyd. Okay. Rwan, dwi wedi hitio'r 3/4 awr yn union, dwi'n eisiau eich syrffedu chi neu unrhyw diflas. A dyna fo, dwi wedi gorffen. Gai ofyn os oes yna rhywun efo chat, dwi'n yn gwybod i chi ofyn rwan, neu ffordd arall. Gai dymuno dda i chi ar gyfer eich arholiadau yn yr haf. Diolch.